Ei motor hi Lalpa, nangman kawl dingin i ta bawk i pek hi i kuta kan hung inkawltir nawk a nih. Malsawmin sukpung rawh tiin i motor pahni hi Lalpa, Isu Krista hmingin i kuta ka hung inhlan a nih. Motor hi Pathien ropuina dingin inauguration hung thaw ngei ta. I Pathien hmingin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin hi motor hi hmang thei a ni ta ti entirnain ka hawng a nih. Chuong ang bawkin hi Vangai Tipaimukh ambulance khawm vawisun a inthawkin hmang thei a ni ta ti entirnain Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Hi kawt tuin driver kawla chabi hlan ei tih. Tuhin ambulance pahnihai hi biel tieng an lut hma hin thuomhnaw ram tin ei la zuk lak khawm a na, damdawihai le. Imphal khawpui khawm lockdown a ni leiin dawrhai inhawng lo a na, ram tina mi inchawk khawm a, ei lak khawm vel a nia. A tam lem hi dawra ei va zawng khawm a, chu baka damdawi ina mi khawm tlawm a zawng an mi pek bawk a. Chuong ang chun ei zuk lak khawm a na, hi la khawm zo ei ta, ei lak khawm zo pha pha le thil dang danghai le. Chuong chun biel tieng ei tlan lutpui ding a nih.